Kajian lang jong ginunya kali Kamai turis jong Meghalaya kelakot da usumbut macam ba kajela bape na transport ba Sniawbhalang dhar kalong go basaiso kaso kajela ka khot jingang kerki ya ki kali Kamai ni Meghalaya hadin baki penlong ya kejing bat penpai biang ya ki kali Asam ki bakamai si Meghalaya mentakasni halat umroy habakran siklat patai kebor u ba Sniawbhalang laong ba on court yagi nongmi khmat jogi kanhun tourist taxi nambaro ke jela Asam ban Meghalaya rengkat ki commissioner jong ka Asam ban Meghalaya ban ya thir ya tai Shwa ka shpau Tarik unai rul banwan khnang ban penbai ya kani kanrum kanram kumta ki kari kamai na tourist na Asam kiniyat kumbajulong hapo kani ki shpau Tarik hadu bakasoka kan simbeng karai da kwai lukom Kublai sibo ni pigi parloki nagi media cell bijongi media friends itu kapong ai kublai terpang jadi ni member jongga ki association ni lembang different association ni tourism pila aktivi don ni kajing wit katukan ni ni arnai sing baladep kamta madu baji ai gitu isen du kakendai na terus tawai hadin ju tu menin ngila le cha Assam le government more or less ngila one secretary so ba peace should be restored back. And I don't even sa katu ni ban lagi ni association ta si jeng berapa association nama ba mag bepri don ni gahu jong kuat di sai ba ni government ba hoy dek bo borom bro sikatu do bon di sa pun wit sa pun tu ko asam and then claim against the government claim against you know ni kuat government kan sim kialo ini problem kum di driver association tourist taxi ba bon di abi face ko state Assam temene hado kumalai kita tam la ya ken ni gini poinnya gini kayak berok hoy tengila poi kawe kejimut kebal nilai hunlang berok hoy kejimut kalau kumi to ya kini kejinga bagi tourism di face po Assam nilai pembek nega komiti ni tang kawe kejimut ba hapo sipo turu September ngan khot meeting dak bedon lang bat commissioner transport Assam baru jongi and all the other important officials from the government of Meghalaya and from the government of Assam rangkat berkejinu yalam di tourism association ni kenang ban ni solve no ya gini problem imbre su jongi guru beplikin sa na ben sepo zakap kili managasi ya kata ke kan meni ya gini ke jing wit tu kaya kawan na we lagi nadu sibidi kenang ba in ya in yang kumbaju indon so kan uru jingit hadu sport kenang ini discuss barki kenang ba community in yoga positive result from both the state kenang min la banyak kumbaju ya ji jadi kibai agenda ki issue par ki association ki la afla ni don minta ga have can tang within the state but dia kata apa ni kan ban nagasi mata ko mati pi ba ngai kublai sibon khamta me gi member de autorization baro khot bapli mene ga de si sonde ane baro ni la ya telu ane mata ga jing ma jo pa ba ni ban sa ngai kublai ki sibon ba bar kunjo ini official jungaro the meeting along so fruitful meeting so nice it was really positive meeting in community hapo gini so tarik jong September tarai ini kendo bat ke Assam counterpart in solve the government problem benasa aku berdaya bagi ni tourism action ke jomi